Hih i gen ma-in thungetna tomno nei ni. Itna hehpihna vanglian a tung mihingte hong singkah piak uh Topa, nong piak thuphate hangin Topa tuni in ah leitung a nong suahnate hang thute Topa kikum khawm ding, lungngai khawm dingin ka om laitak un na Kha Siangtho in hong ompih inla Topa hih thute ko i leitung mite i ut banga nang hong zong hi zaw loin nangma nong deihsakna nong piak Lai Siangthote bulphuh siksan in nangma i nong piankhiatna, nangma i nong tatkhiatna in nang leitungah nong paina ka tel nading uh Lai Siangthote hong hisak ta in ci-in tua teng ka Topa Jesu min suang ngen hong ki-ap nung a sam lom ka Topa Pasian aw. Amen. Hale guai, tuni in ah a masa in ah Lai Siangtho Jesu le Satan kidona cih thu hi in ah, hih a masa in ah Lai Siangtho mun khat, Mangmuhna lian 12 a neu 2 pan 5. Tua numei in tagai in om a, nau suah ding natna nakpi in tung a, kiko in a om hi. Tua tham loin a dang na lamdang khat vantungah kilang hi. Gulpi san lian mahmah khat hi a, lutang sagih le ki 10 a nei hi. Tua gul in a mei tawh vantung aksi seh thum suah seh khat kaikhia a, leitung a kiat khit ciangin nau suak ding a kisa numei mai-ah dingin ta a suah ciangin ne dingin a om hi. Numei in mi pawl khempeuh sikciang khut tawh a uk ding tapa a suah ciangin Pasian kiangah ahi zongin ama tokhom kiangah ahi zongin kipaipih hi. A masa in ah i thulu ah Jesu le Satan kidona cih koih ding hang a, bang hang koih ding hiam cih leh, hih Satan, Mangmuhna lian 12 neu 4-na, tua gul a cih pen tanglai gulpi cih pen Lucifer gen nuam hi. Leitung pian ma, leitung Pasian mihingte hong bawl ma in ah vantungah kidona lianpi khat om in, tua takah vantungah Lucifer pen Muhna lian 12 a neu 4-na ah tua gulpi in vantung aksi seh thum suah seh khat kaikhia in a cih pen Satan in vantung mi seh thum suah seh khat ama pawlah a lakkhiatna, ama lam a panna a gen nuam, a mu zaw hangin a mu na hi hi. In gulpi cih pen tanglai in ah Eden huan ah Eve a na khem masa penpen zong a thu ah gulpi ahih manin dawi, tanglai gulpi cih tua Lucifer in ah dawi gulpi sungah hong lutin gul hong pau in gul hong zang in ah mite tanglai in zong kua na zang hiam cih leh leitungah Pasian mi bawlte mah, mi muanhuai teng mah hong na zang in ah, tuni in zong i kikup pen, i kikup nop pen bang hiam cih leh Jesu le Satan kidona i cih mah bangin ah, leitung pen Jesu le Satan kidona ahihna le Topa Jesu hong suahna thu gen nuam i hi hi. In ah Topa Jesu pen David suan Joseph Mary khangah Topa Jesu hong suak na hi hi. Topa Jesu hong suah laitak zong zan mah na hi maw? Tua ciangin ah zan i cih pen Pasian in a mite tawh kizop nadingin na na nakzat mahmah in ah, tanglai in Jacob min Israel cih a laih hun laitak zong zan mah na hi hi. In hih Pasian tawh kizomte, Pasian tawh kizop, a kizop ciangin a mite in tanglai mi siangthote bang hiam cih leh, gamtang in ah si dekdek liang, Jacob bang ahih leh mite khebai liang, khelbai liang in ah i Topa kiangah thupha nget ciangin ah thupha na ngah pan hi. Tua ciang tuucingte i cih leuleu ciang tuucingte zong gampalak a om in ah, tuute cingin ah gampalak a om in ah, i Topa Jesu hong suak ding hi vua ci a kikupkup, a lungngai a thu a kihoho laitak un ah vantung mite in ah zan laitakin ah amau kiangah nute ding kumpa hong suak hi mite, Lai Siangtho i Topa Jesu hong suahna amaute kiangah na gen hi. Tua ciangin ah naungek Topa Jesu a taipih ding in ah zong Joseph pen Topa in ah a mang sungah zan mah in ah na hilh. Tua ciangin ah i Peter zong thong a kiat laitakin ah zan kim laitak mah in ah thong sung panin ah vantung mite in Peter na kaikhia hi. I gen nop a bang hiam cih leh zan siangtho mate, ei Topa Jesu hong suahna pen zong leitung mite hong tankhia ding ei Gumpa hong suahna pen zong zan kim laitak mah hi-in, zan kim laitak mah in eite a ding, eite hong tan ding Gumpa hong suak hi cih tuni in i zan i thupit zia maw, Pasian tawh i kizop leitung mite hong tankhia ding i Gumpa tawh i kizopna i Topa in ah zan hun sungah hun hong limzat mahmah hi cih i phawk dingin tuni in deih hang. Nidang lai-in Jew minamte in numei naupang khawng neu et mahmah in ah, mawh paih mate i simmawh bawl phadeuh in ah, a diakdiakin ah Gentile mite, lawki mite khawng pen simmawh phadiak uh hi. Topa aw, Gentile te nong hihsak loh, numei nong hihsak loh, sila nong hihsak loh, ci-in ah thunget ciangun ah lungdam ko tangtang uh hi. Tua ciangin Jesu hong suahna kua teng kihel. Jesu hong suahna kua teng kihel cih ciangin ah, minam tuamtuam kideidanna a nei, a upmawh huai lo mate, mipil misiam, mi min neite hi zaw lo in ah, Rahab a kici numei kizuak, numei gina lo mate, siang i numei amah le amah kizuak, numei kizuak khat hong kihel se hi. Tua ciangin ah Ruth a kici Israel minamte a mudah phadiak numei minam khat zong hong kihel hi. A deihna leitung minam tuamtuamte le minam neu cihte kikalah, kideidanna om nawn lo in ah, Gumpa hong suahna pen kilemna kumpi a cih a kilat nading deihna ahi hi. Tua ahih manin ah i Topa Jesu pen a kiniamkhiat thei pen ahi, khuavot hun, khuadam mahmah hun laitakin hong suak sese hi. A kiniamkhiat thei pen ahi, bangmah nei lo dinmun, bawng an nekna kuang sungah hong suak hi. Bethlehem khuano i cih pen khuaneu no khat hi-in, Jerusalem panin ah taiguk bang a gamlana muna om hi a, Jacob in a zi Rachel a phumna mun zong ahi hi-in, amau hun lai-in ci ni ci lehang Bethlehem khuano pen, ansal khua mate David khuapi zong kici hi. Tua ciang mipilte in Topa Jesu a zon dan. Tuucingte kiangah zong Topa Jesu na kilakin mipilte in zong Topa Jesu zong dingin a hong kithawi uh mate i theihsa hi. Hi takah i lungngaih khop dingah mipilte in Gumpa Jesu hong suah a dawn dingin ah hong paikhiat laitak un ah aksi en kawmkawm in ah hong paikhia uh hi. Aksi en kawmkawm in hong pai uh hi a, tua aksi en denin paisuak hi le uh Bethlehem khua tung ding kim lai. Amau pilna hong zangin hong pai ciangun Bethlehem khua hong tung pah loin naungek a that nuam Herod kumpipa kiang hong tung mawk uh hi. Bang hang hiam cih leh mipilte in ei a ding Gumpa Honpa hong suak ding hi mawk ahih teh, kumpi inn sung khawng mipilte in ah kumpi inn sung khawng mah a hong suak ding hi ci-in ngaihsun kha uh in um mawkmawk uh ahih ciangin ah aksi uh en nawn loin ah, kumpi inn sung, Herod kumpi sung hong lut mawk uh hi. Bang hangin ah Herod kumpipa kiang hong tung hiam cih leh amau lam a lak aksi en nawn loin ah, ei zong Jesu Gumpa Honpa a sang hi napi hangin i zuihna ah bang hun khat ciangin ah ei ut thu in zang a gamtang a mate, bang hun ciangin ah, i Topa muang hiam? I Topa i zon dan pen ei lam hong lak Kha Siangtho taisan ei ut bangin i gamta kha thei zel hiam ci-in ah tuni in ah ei le ei i kingaihsut dingin deih hang. Tua ahih ciangin ei zong ei pilna, ei siamna, ei hih, ei theihna peuh suangin i Topa Jesu nung i zui kha hiam mate? Tuni in eimau ciat kingaihsun pha in ei le ei kilungngai ding hi hang. Ni khat ni-in Topa omna ah vantung mite hong pai uh a, tuate lakah Satan zong hong kihel hi. Topa in Satan kiangah, "Koi pan hong pai na hi hiam?" a ci hi. Satan in Topa dawngin, "Leitung mun khempeuh a lu pan a taw dong vak kawikawi in ka va pheklekna mun panin ka hong pai hi," a ci hi. Hi takah i gen, tua i gen nopin bang hiam cih leh, Satan pen leitungah pawlkhatte in sikha om, i sikha i cih bang ding hiam ci-in ah, den a i sim Leitung mihing hong bawl ma pekin ah vantung ah dena a masa gen mete vantung mi sehsum vantung ah kidona om in Topa Jesu le hih Lucifer te kidona om in hong lelh tak ciangun vantung mi a lel vantung mi seh thum suah seh khat le a pupi uh Lucifer Satan leitung ah kikhiat sukna mete. Hih Mangmuhna sungah a mei tawh vantung aksi seh thum suah seh khat kaikhia hi a cih pen. Tua lai pekin ah dawite na om hi a, leitung kikhiat suk hangin ah i Topa Jesu leitung a Calvary mual ah hong sih masiah pen Satan Lucifer i cih pen vantung ahi zong leitung mun tuamtuamte kileh zialzial in ah vantung meeting tutnate khawng ah zong va kah thei zel dan ahi ve. In ah hi takah Job le i Job tungtang a Satan le i Topa le Satan kidona sunga vantung meeting a va kahna Topa tawh a kihona uh ahi ve. Satan aw, koi tak pan hong pai na hiam ci. Satan in Topa dong in ah leitung khempeuh a lu pan a taw dong vak kawikawi in ka va phek lekna mun panin kong pai hi ci ahi ve. Tuni-in ah i lungngaih dingah leitung i nuntakna sungah ei bek hi lo maw, i kim a pam ah zong Satan om ding, vantung mi zong om ding. Tua ahih ciangin ei nuntakna pen Satan in hong bangci phek lek kha hiam? Tuni tu hun Topa Jesu hong suah hun, hong suahna i phawk hun laitakin ah Satan in ei peuh hong phek leklek khawng ahi kha hiam? Mete, ahih kei leh dena i mipilte danin ah i Topa Jesu i zuihna ah bangci ei ut thu zang i zang kha hiam cih i ngaihsut ding deihna le Satan pen tangtawng peka om ahihna le hi takah vantung le leitung pen a kawm zialzial thei ahihna Job a lian 1 a neu 6 pan 7 ah kimu thei hi maw. Vantung ah meeting va kah, Topa tawh kiho, Topa tawh kidawng sensen. Ahi hang Lucifer pen bang hun ciangin vantung gam kah thei nawn lo hiam cih leh numei kamsang khat in a genna bang ci hiam cih leh hih vantung mi i mimawh vantung mikhialte pen a kisik kik theih nawn loh hun uh pen Topa Jesu in Calvary mual tungah a zozo hi ci-in ah lukun a a sih, a zozo hi a cih pen a taktak a a sihna teng, natna satna, hih leitung haksatna teng a zo hi lo in ah i Topa Jesu in pen Lucifer, Satan a zawhna a zozo hi a ci a na hi gige ahi ve. Bang hang hiam zozo hi ci hiam cih leh tua a cih a kipan Lucifer pen a pawlte tawh a kikhel kik thei nawn lo. Ahi zongin ah hih Topa Jesu singlamteh tungah hong sih masiah pen hih Satan le a pawlte mete kikhel kik nuam hi le uh, kikhel kik hun, kikhel theihna i Topa in pia hi tuak hi. Ahi zongin ah hih Topa Jesu in a zozo hi a ci a lukun a hong sih teh bangbang in ahi zongin ah kikhelna, kikhel hun om thei nawn lo hi ci tuni-in i theih ding. Tua ahih manin tua Topa Jesu singlamteh tungah hong sih a kipan pen Satan hih Job a lian 6 a neu 7 a genna vantungah meeting a kah ngei banga kah nawn lo in ah hih leitung bekah om thei ta maw, hih leitung bekah mun ngah ta. Vantungah meeting zong kah thei nawn lo, tua ci a mawhnate uh zong kisik kik thei nawn lo, zong kimaisak kik thei nawn lo. Bang hiam cih leh Topa Jesu si ta, a Topa Jesu a si hangin ah amah pen thokik ding ahih manin ahi kuan zo ahi, Lucifer in a lelin Topa Jesu in a zo. Topa Jesu sih laitak bel Lucifer hing lai ahi ve. Yang Topa Jesu pen a si hangin ah amah bang hanga si, si suak ding hi lo, mihingte i mawhna hong tatkhiat nadinga si ahi hi bek a, ni thum khit ciangin thokik ding hi cih mah pen hong thokik ahih manin ah tuni dongin ah hih Jesu le Satan kidona tangtawnga om pen tu dongin ah a Calvary mual dong leitung piancil panin ah tu dong mah a kido do, a kido do hi in ah tuni in ah ei innkuan sungah, kei sungah, kei tungah, i innkuan sungah, i pawlpi sungah, i khua sungah, i gam sungah, i minam sungah Satan le Topa Jesu kidona te in i tuak kha hiam? Satan in peuh ei hong phek leklek kha hiam mete? Tuate i kingaihsut ding, i kisittel ding deih hang hi. In tua ciangin ah hih mipilte in ah Topa Jesu hong zonna uah bang hong bangci zon uh hiam cih themcik lo ngai kik nuam hi hang. Herod Zo kumpipa kiang tun tak ciangun ah, no Judah kumpipa zong na hih uh leh tuapa na muh uh leh hong hilh kik un. Ken zong bia nuam ing ci-in mipilte vaikhak hi. Amah pen a bia nuam hi lo-in ah a that nuam na hi gige hi. Tua pen Pasian in thei ahih manin ah a bia nuam hi lo-in a that nuam hi ci-in ah mang kihilhin a gen ciangin mipilte in ah Herod kumpipa kiang ciah kik nawn lo-in ah lamdang tawnin ah ciah kik uh hi ci hi. Hih takah a Herod kumpipa pen bang hangin Topa Jesu that nuam hiam? Dena i sim mete, tanglai gulpi, vantungmi seh thum suah seh khat a kaikhia pa mah na hi hi. Hih takah tua ciang Herod kumpipa pen bangci gitlo hiam cih leh, a gitloh dan pen a nungta paisuak ding kisa hiam? Ta nih nei in a tate in a za luah ding deih, a za a luah khak ding deih lo ahih ciah that ta zen ahi ve. Hih zah taka lungkhauh le hih bang a hai gamtat cih mawk pen Satan guat lungtang a bang ong bang dang om thei ding mate. Gitlohna bekbek a nungta suak ding kisa zezen. Ama ta nihte that khatin pen midangte ta thah ding pen haksa sa het lo hi manin ah, mipilte hong kileh kik nawn loh tak ciangin ah, Bethlehem khua kima om naupang kum 2 nuaisiah teng khempeuh that maimang sak ahi ve. Hih pen Mangmuhna a lian 12 a neu 4-na, Mangmuhna a lian 12 a neu 2 pan 5-na sunga mete ong gen dena i sim. Naungek tua numei gai, tua numei in ta gai in om a, nau suak ding natna nakpi in tunga kiko in a om hi. Mary a gen ahi ve takah. Tua tham loin a dang na lamdang khat vantungah kilang hi. Gulpi liansan mahmah khat hi a, lutang sagih le ki 10 nei hi. Tua gul in a mei tawh vantungmi seh thum suah seh khat kaikhia leitungah a kiat khit ciangin nau suak ding a kisa numei mai-ah dingin ta suah ciangin ne dingin a om hi. Hih Mangmuhna lian 12 a neu 4-na a Johan in a muh pen Topa Jesu hong suah a mu ahi ve. Topa Jesu hong suah in ah Satan pen a gek gulpi ne ding cih bel om sam lo ahi ve maw. Ahi zongin ah tanglai a gulpi e uh a khem ding gulpi hong zat, a zat mah bangin ah, Topa Jesu hong tu suah ciangin ah a kam a that nuam in ah Herod kumpipa hong zang in ah Herod kumpipa in ah a that nuam hi mah ta se leh that zo lo hi. Hih a gen nuam ahi hi. Tua ciang numei in mi pawl khempeuh sikciang khut tawh a uk dingin tapa a suah ciangin Pasian kiang ahi zongin ama tokhom kiangah ahi zongin a kipaipih hi. Topa Jesu gen nuam hi pah hi. In ah tuni in ah i lungngaih ding nop ah bang hiam cih leh leitung i Topa Jesu hong suahna tawh kizui in ah hong suak bek hi lo in ah Topa Jesu hong suah in ah, Satan in ah na that nuam, na that nuam hi mah ta se leh, na that zo lo. Tua ahih manin ah tuni in ah ei ama nungzuite zong Topa Jesu that zo lo in van kahsan ta hi ve. Tuni in ei a tate dam laite leitung i nuntakna ah Satan in ah hong that nuam, hong huai nuam, Satan in hong khem nuam in nisim naisim in ah hong kimvial den hi cih i theih ding kisam hi. Tanglai nen eh leitung tuamtuam khawng zong vak thei e mete. In van leitung dang khawng zong mu nuam zaw mai ding ahi ve. Ahi hang a tu hun ciang a pai nading om nawn leitung bek ahih ciang a i pilvan mahmah kei leh pen Satan pen i kim a nak buai mahmah ding hi cih tuni in ah i phawk dingin deih hang. In tuni in ah i Topa Jesu hong suahna thuphate, ama deihna bang a zui zo ding, ama hong deihsak vangam a tung zo dingin, Jesu suahna a lungngai, a lunggulh, Jesu hong suahna hanga a nuam mi khempeuh Topa in ah a thupha hong pia tek ta hen. Amen.